Bismillah. Halo guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau unboxing makanan sebanyak ini, dan mari kita unboxing sekarang. Oke, ada ini 1, 2, 3, 4. Ya, ada 4. Ya, aku mau buka yang paling kecil dulu. Yang paling kecil ini ada Thunderbolt kabel mini display part 2 HDMI VGA DVI. Jadi ini kabel mini gitu buat iPhone, bukan iPhone sih, buat MacBook. Nah, kita buka ya. Wait. Wow, jadinya seperti ini. Ini kabel VGA gitu. Converter and connector. Jadi ini konektor buat PowerPoint buat ini. Ini tuh kayak gini. Jadi ada HDMI VGA nya ini untuk MacBook guys. Oke. Terus kita buat ini. Apakah ini isinya? Ini adalah lampu kayak gini. Jadi nanti bisa kelap-kelip itu. LP 15 PM lampu. Dikirim dari Jawa Timur, Surabaya. Mari kita unboxing. Wow, lihat kayak ini. Ada remote, ada kabel, terus ada lampunya, ada surat. Hai kak, terima kasih sudah belanja di toko kami. Terus ini ada caranya. Coba kita unboxing ya ini. Lucu. Ini gimana ya pakainya? Coba kita tancepin. Ini Type C ya guys. Bluetooth mode. Wow. Lucu banget tau. Lucu banget. Kayak ada bintang-bintangnya gitu loh. Nanti aku tunjukin. Jadi kalau dikasih ke sini nih, kayak ada hijau-hijau nih, kayak ada bintang-bintang gitu. Lucu banget. Coba kalau sama remote. Misal ini mati ya. Oh, mati. Oh, batunya, astaga. Ada batu. Kita isi batu dulu ya guys. Aku kebetulan ada batu, bentar mau aku ambil dulu. Gua ada batu alkalin.
Coba kita tes. Oh, ada lasernya gitu. Ini apa sih? Oh, ini merah. Ganti merah bisa. Red, R itu red. G itu green harusnya. Nah, ini green. Terus B itu blue pastinya. Blue. W itu apa? White. S plus V. Ya, begitulah. Oke. Oke guys, lanjut kita unboxing lagi. Ini apa ini? Oh, ini tuh Pentablade. Ini dari Wonosari, Jogja. Dikirim ke Ria Rianti. Oke, kita buka yuk. Di lampu. Wow. Let's Sketch graphic tablet. Bukanya dari mana nih? Oh, dari sini. Wow. Pentablade guys. Pentablade. Ada kabelnya juga, ada ini. Oke, bagus. Ini untuk gimbal guys. Ini untuk gimbal. Nah, jadi kalau coret-coret gitu pakai ini, pakai Pentablade namanya. Oke. But I don't wanna hide. I don't wanna think it's right. Just we can never. Sama deh. Ini aja deh. Pokoknya ini Pentablade ya guys. Udah, habis itu aku mau buka ya. Ini tuh tumbler. Jadi ini tuh Taiso 600 ml stainless steel coffee cup cold mox vacuum. Taiso coffee cup 900 ml termos botol, termos portable, kapasitas besar, bahan stainless steel untuk mobil double vacuum. Ya, mari kita buka. Wow. Wah. Jadi ceritanya dulu aku tuh udah punya ini, warnanya hijau tua. Tapi pas aku liburan ke Klaten, ininya tuh kan dikasih ke motor kan aku sama ibu naik motor. Nah, terus pas di motor itu dikasih
baju lebaran, dikasih tripod, dikasih ini itu dicantelin di yang di motor itu loh guys, yang di bawah. Nah jatuh pas di Klaten. Ya udahlah, kita beli lagi. Ikhlas guys, siapa yang menemukan ya nggak apa-apa, itu hadiah buat kalian. Jadi baju lebaran ini hilang. Wow, warnanya pink, unyu banget. Jadi aku suka banget warna pink guys. Akhirnya aku punya lagi. Yuhu guys. Jadi itu ada sedotannya juga loh. Enggak, susah banget ya. Nah. Oke, aku punya warna pink. Oke. Jadi ini tuh ada sedotannya. Nih, sedotan. Dalamannya kayak gitu. Udah. Ini udah. Sekarang aku mau unboxing lagi. Satu lagi pink juga warnanya, karena emang aku suka itu sama warna pink, karena warna pink tuh kayak apa ya, lembut, kayak cerah gitu, dan perempuan banget gitu loh. Oke ya. Wah, dapat ini juga, bersih. Ding. Ih, bagus banget. Wah, bagus banget. Aku mengidam-idamkan warna pink ini karena ini tuh sulit buat dicari. Ada itu warna-warna lain. Wow. Ini sedotannya. Penutupnya dikasih 2. Sebenarnya di sini udah ada, tapi penutupnya dikasih 2 sama bukunya. Coba ya kita praktekin. Ini tuh dicopot gini, terus dimasukin. Iya kah? Ini kembali. Nah gini. Bentar, ini masukin ke sini. Udah kenceng kan loh, ini tuh jadi bisa gini, bisa mendelep gitu loh guys. Nih, bisa mendelep. Ini kalau ininya dicopot bisa ditaruh di sini biar gak hilang. Terus ini lucu banget, terima kasih. Oke guys, jadi aku punya 2 ini, pink semua warnanya. Jadi ini untuk yang ice, yang kalau butuh banyak untuk olahraga. Terus kalau ini buat gelas biasa aja, kalau bikin kopi atau bikin teh atau bikin apa gitu. Oke, that's enough, we finish it. Okay, be done with it. Okay guys, thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And don't forget to turn notifications supaya kalian dapat updatean konten baru aku. Terima kasih ya guys atas membuka ini semua. Ini lampu. Wah. Ya. Lu terdur banget gue. Ya ini guys, thank you. Kita buat thumbnail dulu deh kayaknya deh. Okay guys, thanks for watching. Bye, see you on the next video. Peace. Bye bye.